Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buli yóre. Hámra hábor dóilla de báiyain edde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor beyan dá cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Yar baade yián tukkán RFA midiyar hóbor, tarík óilde 24 tarík, 4 mac 2024. RFA midiyattu hoódde, Arkanor Mount Harir Teyau Zukki hoódde fara yiánor affain, Abbuijja fara hoódde, Abbuijja farattu soledde Eprilor 17 taríkor din Mog bagi AA party hoódde, Mog bagi AA party ye 500 Rohingyare dóri loi zaiyóre soledde Eprilor 22 taríkor din e 500 Rohingyare mari félaiyóre mora aní farar dháke félai diyé, mora, mani manúic 500 zonore farar dháke 22 taríkor din mora fagiyé en hoiyóre mari félaiyé de femilir beci dhákor uggúa maincé RFA midiyare hoiyé en hoódde. Toi manúic íbaye aró ki hoiyé RFA midiyare? Hoódde 500 Rohingyare e Mog bagi AA party ye dóri loi zai loti, ítarar loi de asé honókkan taalukat gorí no fari, hóbora hóbori loi no fari. E 500 Rohingyare de asé Mog bagi ókkole dóri loi giyói, dóri loi zai, hoódde 22 taríkor din e 500 Rohingyare farar dháke mora fagiyé en hoiyóre e femili loi beci dháke asé de uggúa maincé RFA midiyare hoiyé, zibáye nizor hefazotolla buliyóre nam no hoó en hoór. Tóile RFA midiyattu hoódde hondilla, e fara yiánor maze de asé Mog bagi loiyadde ARSA party loiyóre maramari óil, maramari óiyore baade e 500 Rohingyare bóle, Mog bagi ókkole tuáñrattú kissú fusár aza gora foribó en hoiyóre, e 500 Rohingyare de asé Mog bagi party ye dóri nizaiyóre, baade 22 taríkor din 500 Rohingyare de asé mora aníyore, yián maze farar dháke, e 22 taríkor din de asé, félai di giyé goi. Yiánor mutallek, midiyar torfóttu, RFA midiyar torfóttu, Mog bagir, mani torfóttu hotá hoibar ijazot asé de, Kainsu gari de asé, telifón kontak goijjé, telifón kontak goijjé re Mog bagi ye de asé, honókkan juab no de, en hoiyóre hoódde. Báinde buzó fán abbáre hoóir. Mount Harir, Abbuijja fara hoódde, Abbuijja farattu Mog bagi AA party ye soledde Eprilor 17 taríkor din 500 Rohingyare dóri loi giyé goi. Dóri loi zaiyóre 500 Rohingyare de asé Mog bagi ye mari félaiyóre 22 taríkor din, Eprilor 22 taríkor din farar dháke aníyore, mani mora Allah 500 re félai di giyé goi. Buijjó né? Hotá yián de asé, hone hoiyé de, mari félaiyé de, ítarar femilir uggúa beci dhákor maincé RFA midiyare hoiyé de hotá yián. Tóile manúic inore ki hoi dóijje? Fara yiánor maze bóle Mog bagi AA party loi ARSA loi maramari ói, ARSA zaigói baade Mog bagi góliyóre de asé, e 500 Rohingyare dóriyóre tuáñrattú kissú fusár azar gora foribó en hoi, dóri loi zaiyóre de asé, manúic inore 22 taríkor din mari félaiyóre, mora 22 taríkor din farar dháke aní félai di giyói de. Buijjó né? Farar dháke fagiyé en hoiyóre, mari félaiyé de femilir beci dhákor maincé RFA midiyare hoiyé en hoódde. Buijjó né mor bái? Tóile yiánor mutallek, Mog bagir torfóttu de asé, hotá hoibar ijazot asé de, Kainsu gari midiya ye de asé telifón goijjé, telifónor honó juab no de en hoódde. Tóile yiánor hóbor óilde, eddúr sóiyi hóbor óilde yián mor báiyain. 500 Rohingyare Mog bagi ókkole mari félaiyóre mora aní farar dháke félai di de, yián midiyar torfóttu hoiyé de mor báiyain. Yián kiliyar. Yián loiyóre eçé bout zone Rohingyar háin ókkole bout dhoilla dhoilla thanathani goríyore mamela yiánore ar uggúa tonzimor uore de asé, bekosúr tonzimor uore félai dibálla saádde onora dekór, añí dullamma no zair, sóiyi hóbor óilde yián. 500 Rohingya inore Mog bagiye mari félai de yián kiliyar. Hás gorí añár hotá hoiddé. Bout beci beci asé báiyainore midiya salai de dekór. Añí uggúa midiya salai de manúic hísabe. Dhoilla bodhoilla hóbor ókkol de asé añáre, dhoilla bodhoilla tonzim ókkole, dhoilla bodhoilla party ókkole telifón kontak gorí hóbor ókkol de de asé. Bout dokument ugaire de de asé. Te añára inore zasai gorí, sóiyi honnán yián eçé midiyar maze hoi dibo. Báiyain buzón né? Te midiya hísabe de asé, ekkán hóbor ARSAr komandar de asé añáre hoitó hoiyé. Añí hotágan onoráre fúnai dir, hás gorí añárar Monroharir Ferampuror mutallek. Fera murubbi, murubbi ókkol asó, mor báiyain, honó añáttu fera muijja manúic loiyóre honó adawoti asé de no, honó ducmoni asé de no. Fera murubbi manúic eçe añgela uccí añár bicí asé. Hás gorí añí yó, añár dada, añár dadi yó e Mongdor hárir Sali Ferangor Maáccibi buli zunno asé, Sali Ferangor Maáccibi bulir cúddor boin añár dadi, añár cúddor dadi. Buijjó né? Bodi alam tará asé de mori giyé de Nuru tará hín añár mouain. Hotá buijjó né? Añí yó Mongdor hárir ei seppá. Beén buijjó né? Hás gorí añáttu honó fera murulla, obaralla, obaralla, honíkkalla ducmoni nái. Te añí midiya hísabe, hóbor hoite hísabe, hoi hísabe añí yó onoráre hóbor gán fúnai dide onorá foijjonto. Táke onorár uore zaiyóre age musibot no aiyé fán. Onorár uore musibot aiccé de óile, Rohingyar uore musibot aiccé de óile, añár uore musibot aibó. Étolla añí onoráre agottú ziyán añáre hoité hoiyé, hás gorí Lawit Umru óite, Onti Dointu Hácrota foijjonto zibá commander asé, commander asé ARSA-r. Manúic íba eçé WhatsApp group maze asé mor báiyain. Te íba añáre hoité hoiyé de hóbor gán añí onoráre fúnai dide. Añáttu honó onorálla ducmoni asé de no. Hás gorí fera murubbi manúic, ó fera murubbi ókkol. Onoráre yar age yó warning diya giyé de endilla asé bóle. Te onorá eçe bout bála ói giyé de endilla asé. Te ehón dekí de fera muruttú beca beci tabbi ókkol neeli giyé goi ARSA-r hélaf. ARSA-re bátor dór diye de asé, dórat dibo, tórat dibo, hoór de endilla asé. Ín ARSA-ye no fúnore no buijjó, ARSA-ye fúinne. Toi fúniyóre ehón commander-e hoité hoité hotá ar ki zano né? Abu Majid, tuñí kena gorí hoói de hóbor maze tuáñr hóborot. Fera muruttú zedún tabbi ókkol neille, itaráre sída ói zaite hoó, uzu ói zaite hoó. Uzu ói zaite hoó, yar age din goto hailla no foóru, fera murur uttor farattú hát foinne guli hobor, itará guli maijjé buli, guli fári goijjé buli. ARSA-r fuainde. Ín guli fári goijjé de, commander hotá hoilé añára guli fári di de kella, itaráre uciyar di de, uciyari di de. Itaráre, mani, uciyari di de, tuáñra gom ói zagói, bála ói zagói, en hoiyóre. Guri hín itará uor miká maijjé de buli. Tóile tuáñra bála ói zaibólla buli, itará ARSA-r fuainde tuáñrare uciyari di de, hóbor yián faiyóre, ARSA-r fuaindore bátor dór di dóra dibo, ei sei hoi de, tabbi ókkole yián zoriya. Toi tuáñrare guli fáir goríyore itará uciyari di de, bála ói zagói, uzu ói zagói, en hoiyóre. Tóile ó murubbi ókkol, zará ARSA-r hélaf zor goi, hás gorí fera murur manúic zin tabbigiri gorór mor báiyain. Bokto íba tabbigiri goródde bokto no, onorá dekór. Íba bokto tabbigiri goródde bokto no. Tuáñra joldittún joldi bála ói zagói. Tuáñrare ARSA-r fuainde guli fáir goríyore mari félaibolla hoiyé de no. Sída ói zaibólla, uzu, mani bála ói zaibólla, tabbigiri ar no goríbolla. Tuáñrare yián uciyari diyé de. En hoór. Yar baade, baade zodi tuáñra uciyar no do óite gile, farar maze murubbi asé de, itaráre hoó de hondilla tuáñra zine tabbigiri gorór, onorá bekkún no ya. Ere hoggúa manúic zine tabbigiri gorór, itaráre tuáñra dóri do. ARSA-r fuaindore dóri do. Zodi yián no goró de óile murubbi ókkol, mojburan, commander hotá óilde añáttu mani fera murur maze tuaiyóre manúic ín ela foribó. Saiyé, abbar hoór hotá yián, añáre ziyán hoité hoiyé yián añí hoóidde. Murubbi ókkole zodi itaráre mane uzu gorí no fare de óile añára manúic ín sini, manúic ínore añárattú farattú tuaiyóre nela foribó. Tuai nela fore de óile farar uore nuksan óibo. Héñtte ARSA-re tuáñra bodnam gorí no faribá, hotá yián añáre hoibálla hoiyé de. Báiyaindore abbar hoór añí buzí fán, hás gorí fera murur manúic. Onorá zin tabbigiri gorór báiyain, ehón tabbigiri goródde bokto íba no. Leçer feçer hén no buijjó, agor dilla ARSA héndilla leçer feçer no. Buijjó né, leçer feçer óite buli 5 bosór aijja asé, eçe Arkan zominor maze itará tái no faitto. Itará Allah hefazot gorer, itarár uore Allar modot asé, yián buza foribó. Tóile mumkin itará aró zeto mozbut ódde, yián onoráttu buza foribó. Tóile onorá zin tabbigiri gorór, íba tabbigiri gorór dotkon okto no mor báiyain. Onorá uzu ói zagói, zodi uzu ói no zodde óile, onoráre itará mojburan farar maze operation salaibo, operation salaile onorá nuksan óiba. Onorá no, farar maze nuksan óibo. Yián, ette abbar ARSA en goijjé de, on goijjé de, on goijjé de. Yián no gorí de zedún bonnai ói zargói. Buijjó né? Te yián de asé añáre commander-e hoité hoiyé onoráre. Te añí uggúa media hísabe añáttu hoó fore añáre hoó bar gorí hoiyé. Añí onoráre hoóir hotá ziyán añáre hoité hoiyé onoráre zanai dir. Zanai di yián abbar hoi dir, hás gorí fera murur manúic. Tuáñra zin tabbigiri gorór, military tabbe, Mogor tabbe, Mog bagir tabbigiri goródde, ín manúic ín uzu ói zagói. Uzu zodi no ódde óile, farar murubbi ókkole itarare tuaiyóre nam garam loiyóre giyóre ARSA-re tuli do. Yián no farodde óile, ARSA-ttu nize baze aiyóre tuáñrare operation gorí nela foribó. Operation gora foredde óile, farar bála maincór uore yó, hosúri sára maincór uore yó nuksan foribó. Mani zulum óibo yián. Yián ARSA-ye goittó no sa. Toi agottú onoráre uciyari diyé de, añí media hísabe añáre hoité onoráre hoil, manon no manon onorá ektiyar mor báiyain. Toi añár hotár uore yián hoidde báiyaindore, añáttu hono onorár loi ducmoni asé de no. Añí yar age hoi fán, zedún Rohingya asé, maa boin, baf boin ókkol, bekkún añí Rohingya hísabe, añí uggwá Rohingya hísabe, añí bekkúnore añár bukot bazai loiya. Hotá buijjó né mor bái? Añí bálair torof dawot diddi, buraittú rukibálla. Buijjó né mor bái? Ei hísabe añí onoráre hotá hán hoóir, ziyán añáre ARSAr commander hoitó hoiyé. Te onorá meherbani gorí e agor giya hín félai di félo. Sída óiye kissú no faródde óile, onorá zam mari táko, nuksan no goró. Mumkin kiyó sai táko. Tóile yiánor maze añí faida di ki hísabe onorá hoitó hoiyé hoiyí, baki manon no manon onorá. Hár báiyaindóre Allaye toufik douk, hár báiyaindóre Allaye hedayet douk. Hár báiyaindóre Allaye hedayet douk de yián Arkanore azad goríballa. Hár báiyaindóre ziín hás dile de asé ki no hoó, Arkanore azad goríballa fikir goríbo, Allaye taré modot goríbo, incállah. Arkan, incállah, ebar mazé azad ówa foribó. Arkan, zeilla deki Falestinore fura duniyaiye mariyóre Israelor kabza mazé dibálla saádde, ham híyan gorí no farer tará. Kiyólla Allah sáat asé dé. Añárar decót mazé, Arkanot mazé yó ze sáiccá dile koumoré cánti dibálla bóliyóre nizor zanoré kurbani goríbálla lamibó, ze mujahid foiya foida óibo, sáiccá dile híbaré Allaye modot goríbo. Yián Kuran hádisor mazé Allaye hoiyé, añára moulovi alem ókkolottu fúinni. Toi ehón bodhílla torika estemal gorér, hone hoilé, ek de asé NUG e gorér, ek de asé Mog bagiye gorér, ek de asé Bangladecór government e gorér. Bangladecór government e ki gorér bóli hoilé, zaga híyan zodi Arkan zodi se Ruáingar átor mazé zodi aiyé de óile, tará híyanor mazé mecin nái. Kiyólla bóli hoilé, ziín sitan dóra manúic asé, manúic iín añárar ek báca de, iín loiyóre Arkanor mazé ziín Bormar hékula asé, iín loiyóre mili zailé goi, dec sitan dóra asé, yiánor uore attack foribó bóli, ítara yián báfe, lekin Ruáingar dilor mazé híyan nái. Lekin ze Ruáinga asé, yián ítarar dilor mazé hín. Kiyólla? Sitan dóra asé de hín ítara héçe feri ron loi soler. Ítara full right faiyé. Lekin añára kissú maincé no dóilleyó, bec maincé ziín sitan dóra manúic asé, iínoré Ruáinga dóre. Zeilla óibo goi tará Bangladeci óileyó, Bangladeci ói zai goiyó, taráre héçe right diyé, añárattú, yián añárar báiyor dec, añárar musolmanor dec, añárattú híkka niyot nái. Toi ehón tarforeyó Bangladecór government ore e Borma, China, India, e tinnán dece hoódde ki, tor uore honódin musibot aibó, e Ruáingaye zodi se decán azad gorí faillé. Toi ítara de, ítara mili zaibó goi, Sitangor koum hín edde asé, Arkanor koum hín mili zaibó goi, tuáñralla hótara óibo. Ar honókkan kuthor mazé bisar dileyó, tottú zaga yián taráre di féla foribó, kiyólla yián mabala Briticor mazé asé, Arkan hoddúr de yián. Toi yián Cina, Racia, Borma, giya Cina, Borma, India. E tinnán dece morra iín no sar, añára híyan mazé powerful bonibálla. Toi ítara Bangladecóre iínor mazé lead gorér. Cina, Borma, tarfore de asé ki no hoó, India. Toi yiánolla bóli Bangladece hár kis añáráre full right loiyóre añárar Arkanoré azad goríbálla Bangladece morra no sar Bangladecór government e. Toi ar hítarar fúañti zibá RSO asé, ibáre Bangladecór government or icárar uore no sar. Kiyólla? ARSA re attack goríbálla. ARSA ye decán azad no goríbálla. Tiyan zibá RSO asé, ibá fucár uore nacer. Bangladece fucá báñgi der, Bangladecór government e zibá hoór híba mutabek gorér. Toi tará ehón ikká yó ARSA r fúañti yó de asé ki no hoó no miler. Arkanoré azad goríbálla. Engori musolman ókkol mari féledde. Engori Arkanor mazé de asé ki no hoó Mangalar mazé fañszon mari félaiyé. Héilla héilla fottí zagar mazé de asé ehón Arkan Army ye de asé, Mog bagi ye de asé, manúic ókkol marer. Tarfore yó ki de asé ki no hoó, engori RSO ye Bangladecór fúañti sát dedde báiyain. Asól notija óiye de, mabala óiye de, Arkanoré añárar átot mazé aitó no don. Lekin Allah razi tákile honikka no faribó. Ar NUG yó Mogoré sát dibó hoil de, kissúdin age hoil. Tor fisali añára así, héen hoil. Toi NUG yó hono añárar Ruáingaré héçe ful rait faibálla nosár endó uottú hoóde. 1982-r kanun báinni, eén goijjí, eén goijjí. Lekin hétunor mazé Mogé zudi decán loi fardó óile, iín uggúa NUG añáráre acá dedde. Añára rait ful dibou hoóiyoré. Lekin hétunor mazé Mog zeté tíai zaibógoi, decán añára azad goijjí dé. Añáráre ful hók dibálla, hár kissú NUG ye de asé ki nohó, yían añára razi noó. Ar ekkán hotá hoilde báiyain, óito fare. RSO ye, RSO r uijjonto basaibálla bóliyoré. Ziyán de asé Mog bagi Thuaime Nainge de asé, héilla duniyairé zanar, midiyar mazé intarviu der, mani militeri só, de asé, RSO só, ARSA só, hoggúa parti miliyoré añáráre jenosaid gorér, Mogé yián hoór. Óito fare híyanor mazé RSO r planning ó asé, RSO ín loi gorí hoó, añárar koir, añárar uddá baza. Óito fare héndilla óit fare. Ar RSO ttú yó gairot táa foribó, zudi RSO ye zudi héndilla zudi fisari Mogor fise, Mogor zudi héndilla cíkai nododde óile, héndilla zudi ce bazaito nododde óile, hámaka RSO ttú gairot táka foribó. Añáráre ki gorédde yían? Aijja Cúe Mong foijjonto de asé lami aigiyé goi. ARSA r hemayotor mazé, ARSA r sapotor mazé. Aijja koumor sapotor mazé Cúe Mong uddá mati aiccé. Mor bái indóre homodde, onora zibá Cúe Mong lami aiccé, onora kelaf, íbar kelaf nohoiyó, íbar etek nogoijjó. Añáráttu uggúa uggúa de asé ki nohó, koumolla mate de, añáráttu zorulot. Fiñára borabor matileyó, lidar yó zudi, ce honó uggúa lidar yó zudi añárálla mate de óile, híballa añáráttu zorulot. Añáráttu íbar bukot baza foribó. Zibá munafiki goré, híbar añáráttu dorhar nái. Lekin Arkanor mazé incáalla, onora saiyó, onora saiyó, incáalla, Arkan ebar mazé azad óibo. Arkan Ruáingar átot azad óibo. ARSA loi honódin nofaribó. Tuáñra saiyó, incáalla. ARSA ehón cúñço cúñço maramari gorédde. Ehón ain de asé ki nohó, zibá de asé ki nohó, Rohingya doumor muúntu dhiya asé. Ibá zudi ce ARSA r átor mazé tákile, Bangladecólla bicí muckil ór. Ar de asé Mog bagilla bicí muckil ór. Kiyólla Mog bagiye zedún sipuare asé, ar de asé ki nohó Mogor, giya Bangladecór ziyán de asé ki nohó planning asé, Arkanoré azad goittó nodón. Bangladecór ga Bangladecót de asé, dhiya ibáttu de asé, ARSA re cáçai bela sar. Fura de asé, Mongdure de asé ki nohó, zudi ce Mog bagiye átor mazé nozailé, hítara ziyán sipuare asé, dhoóñr dhoóñr sipuare ókkol goríbar asé, híin nofaribó zindigittu. Hétolla bóli, ítara eilla planning loiyé de, Mog bagir boitte Mog bagiye de asé ki nohó, yían tó ARSA re cáçai bella, táke héçe fúañti RSO yó asé. Bangladecór planning óiye de ki, dec yían ítara azad gorí nofarók, yían loi nofarók, yíanottú ítarare cáçai. Mor báiyain. Hétolla homodde, añáráttu beggúnottú, incáalla, ettefak ówa foribó, mor báiyain. Añára ettefak óile, añára Ruáingga ettefak óile, incáalla, Mogoré añára Mogorttú bodolai loi faijjúm. Añára zudi mililé, añára zudi ce ARSA re yaki powerful banaiyí, aró powerful banailé, incáalla, sar mottó eéno dekíba de, ARSA hoóde íbaye ki goríbo de? Mor báiyain, tuáñrare icára domot diya. ARSA hoóde íbaye sar mottó ki goríbo de? Aijjó elani jong no. Aijjó ARSA Ataullaye aijjó elani jong hoi no de. Onora thaim eggúa aibó de, elani jong. Ekkuare Mog bagittú ekkuare nili zagói foribó decóttu. Mog bagittú ekkuare decóttu nili zagói foribó. Thaim ibá aibó, incáalla. Onora yián yad raikkó, ziín ede asé, ós kósor mazé asó, ziín perecanir mazé asó. Kessú báiyainde ARSA r mutalek hoói fare, kessú báiyainde ARSA r mutalek hoói nofaré. Hoói nofaré de ítararé homodde. Incáalla, ankorib tuáñra saiyó, elani jong óibo, Mogóttu, Mog bagittú noli zagói foribó de híanottú. Tuáñra hímmot rakó, ARSA re modot goró. ARSA lla dua goró. Aijjó iín cúñço cúñço maramari. Dhoóñr maramari hoóñtte óibo dé. Aññí ekkán Inusor hotá hoóidde. Onorá kéyal raikkó, monot raikkó. Hétunor mazé Inus bái ekkán hotá yián hoóilde, onorá yad goríba. Hétunor mazé Inus báiyoré de asé ki nohó onorá, aññí hoói diyé yián de asé ki nohó. Nofoóraiyó, incálla thaim aiyér, incálla thaim aiyér. Sokto maramari óigguo de íbar mazé incálla Mog bagittún noli zagói foribó. Fottí ek báiye saport goró, fottí ek báiye modot goró. Lombor wanor mazé duar bicí zorurot. Duar zoriya Allaye modot fathá, modot foóñsa. Zindigir mazé Mog bagiye Arkanottú añáráre cáçai nofaribó, Mog bagir tulla banai nofaribó añáráre. Mog bagir gór banai nofaribó añáráre. Deikkó né hondilla zalimi hárkot, Thoimma Naingottú bair ór. Itará ki polisi loi accíl dé? Foóila añáráre lefuinna diyé. Ehón arekkán soó. Añáráre ehón tin bák gorér. Ek bák de asé añárar ARSA báiyaindor átot mazé asé, arek bák de asé militerir átot mazé asé, musolman. Arek bák de asé Mog bagir átot asé. Yá maramari haré hone dibo dé? Ki Mog bagiye maribó dé? Ki Mog bagiyóre añárar musolman asé dé, índore añárar loi mukabela gorá dibo dé, ARSA loi? Ki fisóttu zaiyóre militerir mazé de asé, ze musolman asé, ín de asé ARSA loi mukabela gorá dibo dé? Ehón to Mog bagile goille gorér, nogoille nogorér. Militerir mazé ziín de asé añárar musolman asé. Fisóttu aiyóre zatar mofad tete zette hásil gorí faribó. Hétunor mazé añárar báiyain loi mukabelar mazé aái zaibó. Yián ói nofaribó, yián wokto yó nofaibó, incálla. Yián thaimó nofaibó. Onorá saiyó, yián thaimó nofaibó. Thaim uggúa endilla aiyér dé. Mog bagittú, militarittú, incálla decór ottú zagói foribó. Hotá bicí lamba ói zargói báiyain. Hotá yiánoré share goró, hár ek báiyor hañsé dilor mazé itminan aiyé fán, dilor mazé biccác aiyé fán. Hotá beggúne fúnile cánti faibó. Toi mor hotá eddúr. Onorá zudi se honikka attack gorí aile juab diya no zaibó báiyain. Honikka cúndor bafe bái hísafe, Rohingya bái hísafe, eétaramor sáte zudi fusár goille, incálla juab diya zaibo. Musolman assembly accíl de ottót cánti accíl. Buijjó né? E RSO zibá goillíl, RSO zibá goillíyore dorbodor gorí diyé Rohingyare, hé bosór lóti ocánti. Buijjó né? Musolman Mokfara zaiyóre aza gorí faijjíl. Tarfore Moge Rohingya farar mazé aiyóre boi faní hái híndilla gorí táikkil. Toi zibá niki RSO r dhaktor, zibá niki mastor Ayub de Yunus sóra, itará golonor fore, itará golonor fore de asé ki óigiyoi, Mog Bormattú ducconi hásilot lagi giyói. Ín gorí diye hone? Mastor Yunus edde mastor Ayube. Taráre mastor hoileyó guna óibo, dhaktor hoileyó guna óibo. Kiyólla hoó né? Tará goille abar dáiye goi kiyá? Sur gorí goille suror dóil gorí táa foribó. Arkanor zobinor mazé Mog loi zuddó goille táa foribó sur gorí gorí age. Mane? Toi ítara nam híyan toi de RSO r. Tará dái kiyá giyói? Tará Rohingya hoó né? Tará de dái giyói, toi tará dónor fore de asé Mog Bormattú zuti. Ín Bangla, ín Bangla héngoi héngoi kola hoi hoiyóre Rohingya koumore gom kuwalai gom kuwalai ki goijjé? Tolottú gujja mari diyé. Honnúa? Gujja hontú maijjé dé saiyé. 2012 mazé Jamat maijjé dé uwá, Yián guijja maijjé né? Baade Injongor Aminare mari de híyaye yó ekkán guijja maijjé né? Ín mara baiye hone? Mastor Ayub edde Daktor Yunuse. Buijjó né, murubbi sáb? Mog Musolman ecámile accíl de ottót itará Bangladecóttu góli, itará kiyólla tái farer engoi, Ruáingga híin kiyólla tái faittó engoi, añárar dóil tará yó dóggoi buli hoi, itará goijjé de. Ji, cúkuriya, alhamdulillah, murubbi sáb. Giya age fonná foijjé de híin ki hoór nái. Montor mastor Ayub tará, Daktor Yunus tará accíl hoódde híya. Saiya giya mazé añára 8 bosór, 9 bosór zeriya giya rasta boro uggúa ar usu accé buli hoiyóre fara di baca mari mari. Te ehón militeri de asé, 4 nombor Mokfarattú aiyér. Híya raitor 10 baijjé, mui añáttu mobailla de asé bár loi zomor. Bár loi zomor de éçe militeri tará tin sair zon asé, nase gaiyó asé. Te híya toinor híya de giyar batti accíl de, ebaroti batti híin eriya. Te batti maille mottó dúf ói dahá za. Te híya zettót mottó hámaka za foredde bár loiyaré rastar uore, hairor mazé. Te zomodde éçe de asé militeri de nase gaiye, batti zettót foór dúf ói giyói, moré ulda batti mari aré cíngol di dhahaiyé. Añára Bormá hotá no zani, juab fonnán diyum ín. Buijjó né? Hoçé zor engole éçe uggúa tabbe asé. Ruáingga tabbe eri ódde Daktor Yunus tará dile aippa tará de. Te Ruáingga tabbe ete hoódde, tui hoçé zodde bóle engole. Mui hoódde mobailla bár loi zomodde uçé rastar uore. Fara loi giyé duwa mari mari. Itará hín giyé. Uite dóijje dóri hoói diyé yían. Tuáñre mari mari aré itará bafore fara loi giyé né giyé. Buijjó né? Baade hoói itar bafore añára kiyólla marim, itar baf honnúa añára suke sini niki? Fara dhahaiyé giyé dóri éçe engoi. Itaré hoódde tabbere. Te aha giyé, aha sair kombor ziyán niki rastar uore fudur fara hoó. Te zaga yíanor mazé de asé hoborostán, matá loi ar eriya. Éçe uore uiththóm, hoborostánor mazé delor uore uçí aré mui batti íba mari aré, batti maijjé moré, moré batti no maitto hoiyé. Kiyólla uitará gúm zaile, añáttu mobatará asé, fara góror mazé gúm zaile, itará zaiyóre zuitte gorí zaiyóre, hoggúa fumbol dibolla zu goijjíl. Batti maijjé moré uitará íba honnúare engori uiththé, añáttu mobatará. Mui eba engori. Tui tur raitte balle diniki arka sóore no engori. Yó hono diya engori. Baade gilam. Zaiyóre de asé báttin di militeri uitaré hoódde itaré hálika zaito goi hoó engori yar. Oma. Foila hálika zaidde yar dhor no lage. Abar zettót híyantu hoborstán asé duwa, hoborstánottu añári giyé to, híyantu aite bou laiggé. Mui hoódde moré barai de goi, barai de de óre, gudam mazé, gudam ebe batti mari mari zomor goi, ende góror uzu. Baade, hétun baade hoódde aró sugilli buli uggúa dham maijjé, hoçé aró su hoódde ni. Tarár gá tará uçé Bangladecót céthel ói giyé ya, buijjó né? Baade górot aiccóm, górot aiyóre binné uçí fúna modde hoóde giya, kúinna arar mazé hoóde aró si manúic maijjé engori, oma. Fara wala uçí giyé ó no óibo éçe yar. Baade hoóde, ya kessú no. Yar fara tán uri uwengoi, yá goi. Yá ekkuare cánti ói giyói, saiyé yá. Mog Musolman ecca mila soillíl. Baade hoódde giya fulic maijjé buli hoói, abar aiyére, Kiladongor mazé fulic maijjé buli hoóiyére, yá ek hoda goijjé, yá abar fisottú ai. Yá uggúa rasta rasta, gorór bíça bíça, giya oin dali dali fata kusai kusai híya uggúa goijjé. Eén goitte goitte lasot mazé de asé, Daktor Yunus tará, Ayub tará de asé, decór bútore hoçé hoçé luwai tákkil hoó zani, baade biske zettó tuwar, fura Bormar militariye tará asté gorí dáiye. Buijjó né? Zettó dáiye, zaiyaré bosór 3 bosór, 4, 5, 8, 10 bosór baade holla. Toi óde bagi goillé, bagi goillé buli hoói híya uggúa diyé dók militari. Buijjó né? Í RSO zoriya Arkan híyan tobu ói zargói de. Assalamu alaikum.